maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mavatha elĩ kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya mwaki wodinĩ ya Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ. Mokũlyo kauta kwĩkũmbĩla Raila Odinga ateũmanyĩka mũũngamo wake wa ũtongoi. Irene Kasalu kũkũlya mũvĩa wa ũseseĩ ũthamye volisi na ene nthĩ ala matwĩe kĩthekanĩ kya Kitui Game Reserve. Na mũandĩki mũnene wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ PS Muthoni kwasya komitii ya ũthesya ũsĩ wa Athi kĩla mwai nĩĩkũsakũwa. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende. Tiambĩlĩlye ĩtu ya kyeva nĩyeekũmbĩla mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Ngoo wodinĩ ya Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ, ĩtina wa syana ila nĩ mavatha sya ũkũũ wa mwaka ũmwe na myei kenda kũvĩĩa nyũmba mũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Mwaki ũla wavĩvya syana ii ndũnamanyĩka umo waw'o, vala nyinya wa syana ii eĩtiĩte nthĩnĩ wa nyũmba ii syĩ too na kũvika ndukanĩ kũmanthĩa syana ii lĩu. Aisyokethya eethĩa nyũmba ĩĩ yakwata mwaki na syana syatiwa nĩ thayũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Osũĩtwe nĩ kyeva kingĩ, nyinyia wa syana ii nĩwaweta ta wĩvikĩte ndukanĩ vala etiĩte syana ii ilĩ nyũmba, akwĩkĩĩthya kana syana ii ta nini mũno ũndũ wĩthĩa nĩsyo sikwatisye mwaki nyũmbanĩ ii. Natia nasinenga kamũthokoli naĩsae, namea nĩlatye mauta. Alafu nalatya, nooka, neew'a wasya naku nzĩanĩ nũkĩte. Nakwĩtwa vandũ kwĩka neethĩa syana syakwa syĩvo. Mũtati Kavengi nĩ ĩthe wa syana ii ũla ũkwatie livoti ĩĩ mwendo wa saa 2 kĩoko e mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kĩĩ kĩmũlasimĩthisye kwosa ngalĩ na kũvika mũsyĩ. Na nĩkwatie livoti kyoko mwendo wa saa 2 na ndatĩka ta 10 oou, neew'a kana nyũmba yakwa nĩyakwatĩte mwaki na ĩendee na kũthela. Na nĩyo nũkĩlie na nathi ngose ngalĩ nĩ kenda nũke, nĩ kenda nũke none. Na ĩla nĩvikie nĩthĩie andũ mosũĩte kũsũa nyũmba nĩthĩe vyũ, na syana nasyo nĩthelie, nĩthĩe syathela. Asyai aa yu nĩmaweta ta mekwenda haki ya syana syoo, vala meũweta no ta mũndũ wĩthĩa avĩvisye syana ii. Ndamanya nũndũ ndikwona syana syakwa syĩivĩvya. Nũndũ nasyĩtry noona ũndũ syĩilyĩ. Nũndũ no kũthaũka syĩthaũkaa na ndiende yambĩĩe kũsitia vano nyũmba. Nĩnasitiaa vaa na ngũvũthĩa kĩndũ vaa kaniti. Na ngũtia mathaũka vano na ngwĩthĩa makoma nũndũ masaa mamo meĩ mangĩovika. Naĩthĩa ndimanya momakoma. Na kwondũ nĩkwesa kwĩthĩa nyũmba ĩvĩte ngalĩko ya ũkoma, yaani ya bedroom, na ndĩvĩte ngalĩko ya kitchen. Nũndũ kitchen nĩkyo kĩ na ngasi, ngasi nĩethĩa ĩ ndiku, tiyo nalivũka. Na kũla kwĩ kĩlĩvĩtĩ na masilia ti kũkũvĩĩe, ĩvĩĩe ngalĩko ĩla ĩkomawa. Yu, ndikwona ũndũ mwaki ũtonya kuma bedroom, kwĩthĩa ndũnavĩvya kitchen. Nĩwona no mũndũ wambĩkĩsya syana syakwa mwaki. Nyũmba ala ndĩsya ndĩthĩa ĩte mbingĩ. No ĩkũla yakwata mwaki nũndũ yu nĩthĩaa vo, na syana syĩthĩaa vo vakuvĩ, kĩtanda kyakwa kĩ vakuvĩ na. Nĩnakũnĩka nũndũ ndina syĩ syana sya mavatha ilĩ sya tũmwana, na ndi syana ingĩ ta eka isu, kangĩ no kelĩtu kamwe kala kakũũ, na ndi twana tũngĩ twa tũvĩsĩ. No tũu twĩlĩ tweetwa. Na ndyĩsĩ ndonya kwĩkany'a ata. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa Kivu kĩsionĩ kĩĩ kya Lũndi ũla waweta mĩĩ ya syana ii ta yosiwe na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4, akũĩkĩĩthya kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsw'e. Mbĩa syana nikwie, na nĩyo nosiatwaya kũkovika mbaka va. Nooka nĩtweka investigation, twakũlĩlya atũi kana wĩthĩa ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa akwatisye nyũmba ĩsu, kana wĩthĩa nyũmba ĩsu ĩna kĩlĩvĩtĩ. syana itonya ũkwatĩa, syana syĩna, nĩ sya ĩika ĩnini, nũndũ almost myaka 2. Na tweeka utafiti tweethĩa tũũmanyĩa syana isu syavĩsanga ata nĩ syĩ nyũmba. Asikalĩ mooka nĩ mosa syana isu matwaa mortuary, makua gas cylinder, stovu na taa ya kĩamuni, mathi nayo Mwingĩ, uchunguzi ũtwendee. Nĩ nthĩnĩ wa nyũmba ĩĩ vala mathayũ ma syana ilĩ mavikie kwasw'a kumana na mbanga ya mwaki ĩla yavikie kwĩkĩka syũo. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Moi Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũũngamo wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ũkĩlĩtye mokũlyo maito kũkonya ngalĩko ĩla ũũngamĩle mũno ĩtina wa kũtetea kwa ũlũmu wĩthĩanu wa ũthũkũmi wa kambuni wa Adani, ũla ene nthĩ aingĩ meũteta ũndũ ũnakwatie tenda sya mabilioni ma mbesa viasalanĩ wa kwaĩlya kĩwanza kya ndeke kya JKIA, vamwe na ũnyaĩĩkw'a kana ũnyaĩĩkany'a wa sitima kwĩsĩla wĩw'ano wa Ketraco. Ii syonthe syendee ĩvindanĩ yĩĩ Raila ũendee kũlũlũmĩlĩĩlya ODM yĩ nthĩnĩ wa ũlei. Ĩkũlyo yĩnene no Raila atonya kũkitĩa ene nthĩ ata e ngwatanĩonĩ ya kĩũthũkũmi na silikalĩ, na atonya kwĩkĩka ata yĩla ũkũvũthĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ yĩla mĩvango ya wangangany'a silikalĩnĩ yeeyumĩlya? Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũnatangasie ũthũkũmi wa kambuni wa Adani nĩ mũtheu ta ĩa, na vena vata ene nthĩ kũsũanĩa kwĩtĩkĩlya wose kandalasi sya kwaĩlya kĩwanza kĩnene kya ndeke kya JKIA vamwe na mĩlati ĩngĩ mĩito ya mabilioni ma mbesa, ta ũla ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kwĩsĩla kambuni wa Ketraco. Walemavu wamekohoa. Amwe ma ateti vamwe na ene nthĩ oyu methĩĩtwe mayũkĩlya makũlyo maito kũkonya ũndũ kambuni ũũ woka ũkwatĩte tenda ii sya mabilioni ma mbesa. Makũlyo manene maelekelw'a mũũngamonĩ wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, ũla wĩyumĩlilye keteme kũtetea ũthũkũmi na mĩvango ya silikalĩ ĩĩ mbya ya broad based. Wateo mwonie Raila Odinga nũsiniwe kĩni nĩ mwa andũ metwa Adani, ala manoosie airport ya Kenya. Nake Raila nũlikile mwanya ũsu mamũtunĩvya. Yu yasya mo nĩ andũ aseo, malĩ tũyendee na ũkua malĩ ya mwene nthĩ ya Kenya. Kwoou manyai maũndũ ti maseo. Mũũngamo ũũ wa Raila wa oyu mĩtũkĩ nĩ matunda ma katatũ manene ma ngwatanĩo ya vakuvĩ ya silikalĩ na ODM, ala mambĩĩie na amemba ma kyama kyake kũtw'ĩka maminista, yaatĩĩwa nĩ ngwatanĩo nthĩnĩ wa kũmwĩnũkya mũnini wa President Rigathi Gachagua kulanĩ ya ayumbe kyumwa kĩvĩtu, na oyu silikalĩ nĩkwatie vinya kuma kwa ODM kũendeea na mbee kũthũkũmana na Adani. No mũndũ ũte na mũtwe mũseo ũtonya kwĩkwatya Raila ese provide any substantive opposition in this country, nũndũ nĩkwatya asyokete kĩmbu, nũndũ ũmũnthĩ ũtonya kwĩthĩa aineena kĩkĩ, ũnĩ ũkamwĩthĩa ndaneena kĩkĩ, na kũvikĩa vau, I think Mũkenya ũla wene vaasa na wĩsĩ ĩ Kenya ũndũ yendee, nĩwĩsĩ kana Raila nde for the common mwananchi. We nĩwalikile broad-based government nĩ kana maendee kũvoka mũkate ena silikalĩ ĩla yĩvo at the expense of mwene nthĩ. Mũũngamo wa Raila na ngwatanĩo yake na silikalĩ kwa vanene nĩ wonany'o wa ngwatanĩo yũkĩte ya kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ amwe ma ateti ma ũlei na ene nthĩ aingĩ maendee kũlũmĩlĩĩlya movalũku ma silikalĩ na maingĩvie sektanĩ sya vata ta ũiiti kwĩsĩla SHA na SHIF, kĩnandũnĩ kya kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ katĩ wa mĩvango ĩngĩ mingĩ ya silikalĩ. Na vai silikalĩ yĩnthaa yĩ nene kwa mwene nthĩ kũmĩvĩndũa ĩla woona yĩtĩkwĩanĩsya kĩla wendi wake nĩw'o. Na wasisya nthĩ ya Senegal, Sierra Leone na nthĩ ingĩ, nĩtwonete asumbĩ maithi tamu ũmwe na mwene nthĩ akasya mũinavikĩĩa kwĩanĩsya kĩla tũnendaa, na ithyĩ nĩmũtũekea nĩtũũmũtũma mũsyĩ. So, na Mũkamba asya, ndũkaone kĩamba kĩ kĩnene ũkona ta kĩtavalũka. Imwe nĩsyĩnthaa syoele nthĩnĩ na kĩnthaa o kĩyenda kũthingithw'a o vaini kĩkatuũka. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwenda mũvĩa wa ũsesei kũvetanga na kũthamĩĩsya maovisa ma volisi kuma isionĩ sya Mutha, Kitui kya Ĩtheo, kũndũ kũngĩ kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvukonĩ mbũlĩli ila syĩ kĩthekanĩ sya Kitui South Game Reserve na syũmanyamasya ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaũndĩ ya Kitui na Tana River nĩ kana mũuo ũsyoke kĩsionĩ kĩu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui South, Rachel Nyamai, vala wenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei kũvetanga vyũ aĩthi ma ngamĩle vamwe na ene nthĩ ala matũĩte mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve nĩ kana kũkwatĩkana kwa ũsũngĩo wa ũvungũlu wa mũuo kĩthekanĩ kĩu, na vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ makatiwa na maũũmĩsye mai ma isasi kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwamatũla mũtĩ maovisa ma ũsesei kuma ngalĩko sya Mutha, Kitui kya Ĩtheo, kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvuko nĩ aĩthi ma ngamĩle na ala manyamasya aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River. Hawaamini wale security walioko hapa. From the SPD to the OCS, all the security wote waende mletee wengine hapa. Wote wamekuwa compromised. Wao wenyewe ndio wanasaidia watu wenye wanaenda kule, ndio wanawapelekea chakula. Tunajua. Kwa hivyo wote wafanye nini? Waende na tuletee wengine. Kasalu eweta kana maovisa ma ũsesei ila misioni ila syĩna ũvungũlu wa mũuo mayĩsa kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo na kũnyamasw'a kwa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, ayenda mũvĩa wa ũsesei ũmavetange kuma isionĩ isu na kũmathamĩĩsya kũndũ kũngĩ no kana mũuo ũkasyoka isionĩ isu. Total change of guard. Na hiyo pia wakati tulienda kuona PS, lakini mheshimiwa, unajua vizuri tuliambia PS hivyo. Because wenye wako hapa wameshughulikia tumbo zao. Na wengine hata wakipigiwa simu wanasema wamepata instructions from above. Who is above? Kasalu etamanĩtye mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai nake ũla wenda onthe ala matwĩe mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve makuthũlwe kuma mũtitũnĩ ũsu, ĩweta kana nthĩnĩ wa mũtitũ ũsu ũkomete imamaini ila syovete mĩio myai ya kaũ na kũnyamasya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Excellency, hatuna silaha, hatuna guruneti, hatuna hizo vitu ambao wao wanatumia pale kwa msitu. Tunataka kuuliza serikali mara moja, watoke kwa ofisi, wakuje watoe watu ambao wako South Kitui Game Reserve mara moja. Hiyo ndio tunataka. Mũyumbe wenda Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩle vatanĩ ũũ, ĩweta kana andũ make nĩmanyamaĩtw'e mũno kumana na ũvungũlu wa mũuo nĩ mbũlĩli ila syĩmandĩkĩte kĩthekanĩ kĩu. Excellency, there are butchers there. Wako na killer squad ambayo inaua watu. Watu wale ambao wameua watu kule Tana River, watu 14, wametengeneza maficho yao hapa South Kitui Game Reserve. Hii ni maficho. Kwa hivyo sisi tunasema hatutaki mambo mingi. Hii sio siasa, ni usalama wa nchi. Na tunakuita Your Excellency, tuokoe kutokana na watu ambao wako na killer squad ambayo inaua watu. Hao watu wameua watu 14 kule Tana River, na maficho yao iko mahali panaitwa Konekaliti, iko mahali panaitwa Enale, na iko hapa ndani kwetu. Uwatoe so that police station yetu isimame vile ilikuwa imesimama. Ndongoi syonthe iendeka nĩkwatana kũthũkũma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti no kana kwĩkĩĩthya mũuo nĩwasyoka isionĩ isu. Kĩĩ nĩ kumana na isese sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River no kana kũtumany'a mũuo kũthokewa nĩ mbũlĩli kuma Tana River na kũtwaĩĩsya wanangĩko. Ni kitu ambacho imenikasirisha kama kiongozi wa muda ambaye nilichaguliwa na watu. Kutafuta pesa ambayo itaenda kujenga police station smart mzuri katika Kitui County ambayo itachunga watu wa area ya Mutha, lakini unapata watu wanaenda kuharibu police station na kuna action yoyote inachukuliwa 3 weeks kutoka wakati hiyo kazi ilifanyika. Tafadhali, let us respect each other. Mutha ni mahali ambayo ni ya amani, na sisi hatutaki kuchokozwa. Na hatutaki uchokozi wa viongozi ambao wanatafuta watu waendelee kulisha ngamia hapa. Maneno ya ngamia lazima iishe. Vote Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Komitii yĩ mwanya nĩyasakũwa ya kwambĩlĩĩlya kũthew'a kwa ũsĩ wa Athi ũla ũwetwa ta wĩna kĩko kingĩ na kĩla kĩkwatĩĩwe kana kĩla kĩkethĩwa kĩithew'a kĩla mwai. Kĩĩ kyaumbũla nĩ mũnene kana mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ PS Mary Muthoni, vala wasya kana komitii ĩĩ nĩyo ĩkũthingĩlĩĩla wĩa wa Nairobi Water Commission. Nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩsĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte ala matũmĩaa ũsĩ ũũ wa Athi na nĩyĩyũmbanĩtye kwĩka kĩla kĩtonyekana kũmina thĩna ũũ. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũnini wa ngavana wa Masakũ Francis Mwangangi kũweta kana kaũndĩ sya Masakũ, Makueni na Kitui na ala matũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu nĩmethĩĩtwe maikwata mawau ta kanza na angĩ kumana na kĩko kya kĩw'ũ kĩu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwanũ Mary Muthoni ineenea kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC kya Manza vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. We must be able to eliminate cholera. We must be able to eliminate polio. Nations, we must be able to eliminate vector-borne diseases like malaria. Most of these diseases are Aelesya kana nũkwenda na ũsukumĩa kũseũvw'a kwa nzama ya kũthĩnĩkĩa kũthew'a kwa ũsĩ wa Athi ũla wĩsĩlĩte kaũndĩnĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, na ũendee na ũthũkũany'o kĩla ĩvinda, na kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene wa kũkwatwa nĩ mowau. That your Athi River is in a mess. And I want to promise you that we are going to set up a committee, and I'm going to invite all the partners so that we deliberate on that together. It can be done. It can be done when we join hands, and even if it becomes part of Epuka Uchafu, that every month we will practice Epuka Uchafu by cleaning that river, then so be it. And I am sure my partners here, they have heard and they have agreed to come on board to help us. But I want to say something. I want to talk about enforcement. Yesterday, I met the public health officers from across the country, from the 47 counties, and I challenged them, go back to your work. Inspect premises, inspect businesses, inspect food kiosks, and close all those that do not comply. Because we cannot continue living in a country where people do not follow the laws. Where there are no rules and regulations, we are bound to fail. So I'm asking our public health officers from across the country, let them assist us. And the public health officer in Machakos, I am asking him or her to assist us to identify where the challenges are. He's there. Kũatĩana na syĩko sya mauta, ũwau wa kanza ũla ũendee na kwongeleka na kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ o na angĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo. Nake mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aweta kana ve na vata ĩtambya ya mĩtũkĩ kũvikĩĩwa no kana kũthesya ũsĩ ũyũ wa Athi. Vaa Mwangangi aongela kana ve welu vosewa matambya ma kĩmĩao kwa ala methĩĩtwe maithokoany'a kĩw'ũ ũsĩnĩ ũyũ wa Athi. Madam PS, from where you sit as public health, we have a problem in this county. And the main problem is part of what you do on a daily basis. And I'm talking about Athi River. This Athi River here is an historical river and a source of livelihood to so many people. Now, we have polluted this river. Remember, this is the main source of water to the famous multi-billion Thwake Dam, which will bring water to Konza Techno City and also ensure a lot of irrigation between Machakos, Makueni, and even Kitui and some parts of Kajiado. Public health issues is a collective responsibility. It is not a one-man show. It is not a PS's job. It is not a DG's job. Neither is it a job for the national administration alone. It is our collective responsibility. And that is why we are here. National government, county government, national administration, our partners. I can see Dettol here. Ukinawa mkono na hii sabuni ya Dettol, wewe jua hutapata germs ukiondoka hapa. Itakuwa imeisha kabisa. It is a collective responsibility. Are we ready? Are we ready? Epuka uchafu. Epuka uchafu. Na kuepukana na uchafu itatokana na wewe kuanza kunawa mkono. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngoma. Ngwatanĩo ya ayumbe ma aka nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ ĩla yĩsĩkĩe ta Kenya Women's Parliamentary Associations kana KEWOPA nĩyatwaĩĩsya movundĩsyo kwĩ ndongoi sya amũika na amwaitũ mũsyĩnĩ wa Wote nzikaĩonĩ sya kũkwata mbau maũndũ makonetye ũtongoi. Mũyumbe wa kaũntĩ ya Makueni Mũwandu Rose Mũseo nĩwamyenda silikalĩ ya katĩ kumya mwanya wa kũthanthaasya maũvoo kũkonĩa mũvango mweũ wa kũiita vaa Kenya wa SHA, aiweta kana ene nthĩ aingĩ kwa oyu ta me kĩvindunĩ. Kwĩ ũmũnthĩ ũũ twĩ na semina ĩ nzeo mũno yetie atongoi kuma nafasi mbalimbali ala mokie nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmakwata o kũsomethw'a. Nĩasya kana mũvĩa wa KEWOPA, ambao nĩ mũvĩa wĩthĩwa umanĩte na mbunge, twaseũvisye ta ĩtawa Kenya Women Parliamentary Association, kana mũvĩa wa abunge ma aka. Na nasya kana nĩmanasakũie Makueni katĩ wa kaunti 47. Makueni tũnakwatie ĩvuso kana nĩmakũkũvundĩsya atongoi, na ndakata mwanya twesa kwĩthĩa twĩ anafunzi 55. Vau ve na andũ ma mũika, iva mwaitũ, na andũ ala me na mamutha me mwanya vamwe na aũme. Semina ĩno nĩyethĩa ĩkiitĩa maũndũ mũno ma ũtongoi, ũtongoi mũseo na ũtongoi mũthũku, na ũndũ ũtongoi mũseo ũtonya kũete maendeeo. Nyamũ ĩno ya NHIF manaetewe kĩndũ kĩkwĩtwa SHI na SHA. Wesa kwĩthwa mayũkwatya, amwe itũmĩasya, ti monthe me na ũĩ wa kũtũmĩa simũ, nũndũ serikali nĩkĩolekya kĩndũ kĩĩ kya NHIF, na masya ve nyamũ ĩkwĩtwa SHI na SHA, angĩ masya nĩ ta lugha ya Kĩindi, ya mokwatya nĩ kyaũ? Nĩkũlya kwa ndaĩa nũndũ kĩla kyaumĩla very strongly, na mandũma ngakũlye mbunge, wo nyamũ ĩno, nũndũ mayũmanya nĩmatiiwe kũu kwa NHIF, kũ migrate mewa mai migrate na simũ. Ti onthe me na smartphone, ti onthe me na isimũ, na ti onthe mesĩ kũ operate ũsimũ. Wasa kwĩthĩa nĩ challenge nene. Kĩngĩ measya mo mayũlea kũ migrate ku, lakini matavw'e me migrate ata. Kũu nĩmokũlya vethwe na public participation, kana wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwetwa na aelew'a, maelew'a nĩkĩ mo migrate na me migrate nĩ faida mwaũ makethĩwa mekwata kuma kwa NHIF kũthi kũu kwa SHA na kũu kwa SHI. Twĩ na masomo ũmũnthĩ ma KEWOPA, kana ũtongoi wa aka mbungenĩ. Na ndasya, nĩtwakwata masomo mai maseo kwĩsĩla kũla kwĩ Rose Mũseo nĩwatũetea. Twavundĩw'a syĩndũ mbingĩ na twamanya challenges ila aka mavĩtĩlaa. Tũnĩ mwanarika, youth leader, nosyo tũvĩtĩlaa. So, nĩtwenĩlaĩtĩwa na nĩtwamanya, ĩla tũsyoka kũya ndũanĩ, kana ĩla tũkwenda twĩke election, nĩtũkendaa twĩsĩ mũtongoi ũla tũũsakũa ailyĩ ata kana akatũ represent. Ambunge maitũ, ũndũ mũnaetie mũswada mbungenĩ wa kũimpeach Gachagua na twoona mumĩla kwa wingĩ, tafadhali, issue ĩno ya NHIF, SHA na SHI, kĩndũ kyu andũ aingĩ twĩtwaai mbungenĩ mũimũkĩneenee, nũndũ ve mwaitũ wĩ kĩthekanĩ kũndũ ũte na smartphone, na mũndũ ũsu aitiawa sivitalĩ aitũmĩa NHIF card, na mũndũ ũsu atonya kwĩtha aithi General Hospital akatũmĩa NHIF card twice, mũndũ ũkwĩkwa physiotherapy kelĩ kwa kyumwa, na ate na NHIF card akendee na challenge kĩnene. Kwoou ambunge endai mũtũwakilishe na mũyĩete public participation kũu kwĩ mwene nthĩ ũndũ mũnatwĩtĩie ya impeachment. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma ũtongoi ngalĩkonĩ ya Wote, twosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni ũkwatanĩie na ene ianda kĩvathũkany'o wĩvo silikalĩ wa katĩ, na nũvanĩĩe kwĩthĩwa na walany'o wa kwaka nyũmba sya kĩthĩo ila kĩeleelo kĩnene nĩ kũmbany'a syĩndũ sya tene na ĩngĩ kũtũngĩanĩa ũmanyi wa tene wa Mũkamba na kũũsũvĩa. Ũu wĩkĩthiw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũlilikana kĩthĩo kya Mũkamba kĩla kĩtwaĩĩw'e sokonĩ wa Emali, kyathĩ kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Evans Taracha. Jocelyn Nzilani, ũla nĩ mũandĩki mũnene wa maũndũ meũkonĩa kĩthĩo na mũii wa kĩnandũ Mũtukũ Mũindi. Kennedy Mũlinge e na maũvoo. Maineenete na kĩkalo kĩ mwanya kya ene ianda kĩvathũkany'o kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba mũsyĩnĩ wa Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, ene ianda aa nĩmetĩkĩlana kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma kũendeesya kĩthĩo kĩĩ mĩthenyanĩ yũkĩte. Tumeona kuna haja ya sisi zote tukuje pamoja, tuweze kushirikiana, tuweze kuendeleza hii culture ya watu wa Kamba kutoka level moja hadi level ingine. Zile vitu tulitumia za utamaduni, kuna zile hakuna mahali pengine duniani unaweza zipata. Kwa hivyo nasema tuziangalie ilikuwa inafanywa namna gani, tuangalie vile tutaongea juu yake, tuangalie vile tutazitengeneza ndio ifikie kiwango cha kimataifa na kupelekewa watu wengine. Kumana na kĩĩ, nĩmaweta ũkwati wa maũndũ maumanĩte na kĩthĩo nĩmekwaĩla kwĩsĩla kwongela maũndũ ma ũtalii vaa kaũntĩnĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Opportunities haswa zipo kwa kutambua haya maarifa na kuleta sayansi na utaalamu wa biashara, business na teknolojia. Hiyo itatuwezesha kuongeza dhamana kwa haya maarifa yetu ya kale, na tutakuwa na nafasi ya kuja na bidhaa mbalimbali. Ĩseso yĩĩ ya syumwa ilĩ yatongosw'a nĩ Doctor Evans Tarasha, ovisa mũnene wa maũndũ ma syĩthĩo kaũntĩnĩ ya Makueni Jocelyn Nzilani, na mũsũvĩa wa kĩthĩo kĩĩ kya Mũkamba Mũtukũ Mũindi. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, nzama ya maimamu na atavany'a Kenya, CIPK, nĩyenda silikalĩ ĩkalaate ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũsyĩkĩa mbĩnĩ imama ila syetete ithokoo kaũntĩnĩ ya Tana River na kũvikĩĩa vau ikatia andũ mainyiva 18 mate na mathayũ na angĩ kauta me na maũũmĩsye. Isio ila ivikĩĩwe nĩ ithokoo ii nĩ vamwe na Madogo, Areri, Sala, Saka, Mororo na Mbalambala ila syĩ sub-kaũntĩnĩ ya Bangale, isio sya Irimani, Osingo, Dukanotu, Chewele, na Nigi na Bura ila syĩ sub-kaũntĩnĩ ya Tana ya ĩũlũ, itongoew'e nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ii Sheikh Mohamed Halifa, nĩmatũmie ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnatiwe nĩ andũ moo ithokoonĩ ii na kũmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ ala makwatie maũũmĩsye maitũla mũtĩ ala manatũmĩie andũ masya malĩ na indo syoo. Angelina Musee e na maũvoo. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũvangĩthya, Sheikh Mohamed Khalifa, nĩmatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaisye endwa moo nthĩnĩ wa ngusanĩsyo sya indo na malĩ isionĩ sya kaunti ya Tana River. Twaomba viongozi wote wa baraza la maimamu katika Tana River County, kuanzia Bura, kuanzia Hola, Garseni, Bangal na vijiji vingine vyote vile ambao kwamba vimewekwa kafyu, watumie fursa hii katika hutuba za Juma na swala za kawaida kuhakikisha wameregesha watu pamoja, amani iweze kurudi katika kaunti ya Tana River. Maimamu na atavany'a isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo ii nĩmendeka mavikĩe kũtwaĩĩsya mboya nĩ kana mũuo ũvikĩe kũsyokea isionĩ isu. Viongozi wa dini twawazungumzia hususan kwa leo wale ambao waliouana, kwa sababu wote ni Waislamu, na sisi Waislamu mwanzo mafunzo yetu ni Qurani, halafu ndio katiba. Na sisi kama national tuko tayari wakati wote, tukiona hili jambo serikali hawakuweza kulizuia na kuleta amani, basi sisi kama CIPK National tuko tayari kwenda kusaidiana na CIPK County Tana River ili amani ipatikaniwe na huu mradi uweze kuendelea na wanasiasa wasitie mkono wao. Ona wĩ o vo, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei nĩyendeka ĩvikĩe kũkasa kakanda, kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ii nĩsyavika mũthya, kũsiĩĩa wasyo wa mathayũ ma ene nthĩ na wanangĩko wa malĩ. Kwa hivyo tunaomba serikali atumie nguvu zake ambayo ilipewa na katiba. Hawa wote lazima wazombwe, hawa watu washikwe na wapelekwe kotini ili wananchi ambao wanaishi Tana River na sehemu nyingine waishi kwa amani. Sehemu nyingi ambayo inatokea vita, iwe Tana River, iwe North Eastern, iwe sehemu nyingine, wanaosababisha ni hawa hawa wanasiasa ambao walikuwa wanapaswa wao wahudumie watu wao. Kwa hivyo, tunaombea amani kwa ndugu zetu. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene syĩko sya amwe ma ateti kũothothea ithokoo ii, vala maweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya kũete siasa kavindanĩ kala mathayũ ma ene nthĩ me mũisyonĩ. Vile vile, tunaomba serikali ambayo kwamba ndiyo yenye kulinda usalama. Hili si suala la siasa ambayo kwamba kunyamaziwa. Wasiangalie mtu kwa cheo chake cha siasa. Kila ambaye kwamba amehusika kumwaga damu ya hawa ndugu zetu walioko Tana River, kutoa katika majumba yao na kuharibia mifugo yao, serikali isione huruma. Wao hawa hawana huruma. Wameweza kuua watu 18, wana huruma gani? Wa deal na wao kama wanavyo deal na wahalifu wengineo, kila ambao kwamba amehusika kuchangia katika mauaji kama haya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa ũteti ũmundĩtye wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, amanyĩw'a ma college na imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya nĩmalikĩile ũteti ũũ, na ũla wetete vyũ vyũ kĩĩmanĩ. Ala masomeaa kĩmanyĩsyonĩ kya Mount Kenya College na University nĩmendekethya Gachagua ang'uthũlwe kĩvĩlanĩ, mayasya kana ekĩte maũndũ manini vyũ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa amanyĩw'a a Kenya, Faris Jane, o nake nĩwakũlya President Ruto aĩkĩĩthye nĩwasakũa mũnini wake kuma kĩĩmanĩ, aimũlilikany'a mawatho make, amanenge mwanya wa mbee na kũnenga amwaitũ myanya ya ũtongoi. Ma youths wa kutoka, ama comrades kutoka mlima, we see Rigathi Gachagua as a disappointment, as somebody who have been given a role, a test run for two good years, and he has been unable to achieve anything. Every day he will show up in the media on top of cars to just give excuses. We are so disappointed with him, na hatuyuko hapa kupiga mtu, kiongozi yeyote, like, kwa sababu unapopewa nafasi ya kuhudumia mwananchi, alafu unashindwa kutekeleza wajibu wako na umepewa nafasi mwafaka, sisi kama wananchi hatuna lingine isipokuwa kuchagua mtu mwingine mwenye ako na huo uwezo. Let us Waiguru, let Anne Mumbi Waiguru to be the next deputy president. And also, as I conclude, it's good that Mr. President to remember people from the mountain, because the thing that have been letting the people from the mountain to be ranked as the most poor people is because we have many cartels in the agriculture sector. If you go to those who have tea, those who have coffee, they have loans because, you know, they cannot be able to meet their daily needs because, you know, the cartels are really, really affecting them. So, to my point is, let Anne Mumbi Waiguru be the deputy president. After careful consideration, we have made a decision to support one Governor Anne Waiguru for the soon-to-be vacant deputy president seat. Kũatĩanĩa na kũtĩsw'a kwingĩ na ngusanĩsyo ila syendee ũkũsĩĩwa kĩthekanĩ kya Mwea Settlement Scheme, sub-kaũndĩnĩ ya Mbeere ya Ĩtheo, kaũndĩnĩ ya Embu, kumana na ikundi yĩmwe ya andũ ala mekwasya kĩtheka kĩu ta kyoo, ũtongoi wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Embu vamwe na wa silikalĩ nene nĩwĩthĩiwe na ũmbano wa kũmina ngusanĩsyo isu na kũĩkĩĩthya mũuo nĩwatĩnĩka kĩsionĩ kĩu. Kĩĩ kĩũka ĩvinda ĩkuvĩ mbee wa nzama ya atumĩa ma ngome kuma mbaĩnĩ ya Mbeere kũvanga kũlika kya vinya kĩthekanĩ kĩu kya eka 44,000 mũthenyanĩ wa Wakana, matukũ 17 mwainĩ ũũ, mayasya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya ũtiĩwa. Ĩtambya yĩĩ yĩwetwa kũete wia mwingĩ kwĩ mbaĩ ila siũkonanw'a na kĩtheka kĩĩ. Tumekubaliana na representatives ya community kwamba tutadumisha amani na tutaendelea na kupreach peace, tukiongojea yale matokeo ya mazungumzo ambayo tutatoa kutoka kwa Interior Headquarters. Tunajua kwamba kuna temperatures, kuna watu wengine wanaona wamedhulumiwa, lakini tunaeleza ya kwamba security itadumishwa, particularly Makima. Watu wa Makima wasikuwe na wasiwasi, kwa sababu tumeongea na wale beneficiaries ambayo walikuwa na mpango ya kuenda huko na hakuna hofu yoyote. Hatuwezi tatua hili jambo na meeting moja, na hata hatuna ile capacity ya kutosha ya kusema tunaweza tatua jambo kama hilo, kwa sababu it's a legal process, it's also a serious security issue ambayo lazima sisi wenyewe tuwe very careful what decisions we are making. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba, number one, mambo yote ambayo ilikuwa imepangwa ya Thursday ya kuingia katika hiyo shamba, kwanza ikome kabisa. Na tumekubaliana pande zote mbili, kila mtu ashukishe pressure. Tumekubali kwamba hili jambo, kwa sababu ni jambo zito na litahitaji viongozi kuketi na kuongea, tupeleke hili jambo katika national government, in particular the Ministry of Interior, because it's a very serious security issue, na tungetaka hiyo ministry ishikilie, iweze kutupeleka towards a solution that works for everybody. Na mũthya, kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom ũmũnthĩ nĩwatangaasa kwambĩlĩlya ũthũkũmi wa mwanya kana app ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ kwaĩlangya maũndũ ma ikundi. App ĩno ĩseũvĩtw'e kũete mũĩkĩĩo wa ũthũkũmi kana convenience kwĩ amemba ĩvindanĩ ya kwaĩlangya ũndũ sacco itwaĩasya maũndũ masyo na kũthũkũmĩa amemba. Yasya kana app ĩno yĩ laisi kũtũmĩwa na nĩkũtuma ũthũkũmi wa sacco mbingĩ Kenya ũthanthaa na kwaĩlya ũthũkũmi wa ikundi ii. So the My Sacco platform has created an omni Sacco platform where an individual can manage their relationships with multiple Saccos with one single pane of glass. This My Sacco app will be available on all the app stores. It will be available on M-Pesa application. It's also going to be available across multiple digital channels. In a few minutes, I'll ask my colleague Kennedy to come and show you just a brief snapshot of My Sacco app. But from a business standpoint, why does it matter for you? One, it allows for those of you who still don't have a digital presence, still don't have a digital footprint, to quickly be onboarded on a platform that allows you to be digitized quickly, both for transactions for your customer as well as back-end integration. Why else is it of interest or importance to you to be on such a platform? When you are part of an ecosystem where there are eyeballs, you heard me just tell you M-Pesa has how many subscribers? How many? 40 million. Would you not want to have a presence where 40 million eyeballs already are, as opposed to individually trying to figure out how Saa 4 na ndatĩka 10 mũthya wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Teresia Mwende. Twĩkwende ũtukũ wa kwaĩla. Ĩno nĩ